Nkwebaza kubeera nga okkiriza tukolagane fenna, kuba kyetwagala eri famire yagamba nti omwana si waawe. Kati njagala bakkirize tukole DNA actually ku bavubuka bonna. Aine nani oli bamuteji bamutaba tonde Sayuni, Aine ne Sayuni, tukole DNA. Onyala osanga nga bonna si be bamuzi, nga si bananyini mwana. Naye kyemmanyi era sebo omukazi aba amanyi data w'omwana. Olaba oyo omuwala bw'alemera ku mulenzi oli, naye sisuubira nti aba akola ki. Kati tugenda kukola DNA y'abantu abo babiri. Era kyenjagala oli Kairanga taata w'omwana akkirize tukolagane naye. Bwagaana, tugenda mugamba omwana tugenda musiba defilement, kuba newabanga si yamuzaalamu, alina omusango gwaki? Gwa defilement. Ekyo kyetulina omugamba akkirize tukole DNA ku mwana we n'oli aine, abantu baki? Babiri. Bw'aba tali willing, nga tayagala DNA ekolebwe, then omwana tujja namusiba defilement. Oyo omwana myaka 13 lya oli omuvuka, simanyi alina emyaka emeka. Naate chairman, naawe olina ekizibu. Kati ekintu bwe kitu, lwaki temwalopa ku poliisi nga waliwo defilement case ku kyalo kyo? Ensonga eyo natwala obuvunanyizibwa ne tugenda ku poliisi olwo nga tunoonya obwenkanya ng'omwana oyo, omwana nga tiyesobola. Omwami oyo ne tugenda ku poliisi, taata w'omwana, naye bwatuuka ku poliisi yafuna obutayambibwa eri Poliisi. Poliisi Teyamuyamba. Yekikonda. Yekikonda? Yes. Naye ngenda kugendayo. Kati nekirabika nga ono kubanza bwe natuuka ku poliisi, omusirikale n'agamba nti oli Kayiranga yabadde abeera n'omwana era tuta obuvunanyizibwa okutwala omwana okumukebera, n'agende ku poliisi, empapula zonna akola ki? N'azifuna. Naye nga yegamba tate w'omwana akola ki? Amumanyi. Ye poliisi. Kati nemugamba kituufu, bwaba nga n'empapula ezo yazifunye, gweosobola otya okusituka nga abadde alabeera n'omwana naye nga taata w'omwana tamanyi, ne senga w'omwana tamanyi, naye nga ate omwana abadde abeera wuwe? Kati nze nga nanyini mwana nkakasa ntya nti omwana oyo tali mu famire eyo? Kati ndaba nga poliisi ekola ki? Tewadde bwenkanya butuufu. Kyova olaba nejjuuzi omwana oyo yasobola wali ewange wali nga omwana akaaba ennaku 2, nemugamba genda ku poliisi, ngenda kubira afande osi njogere naye aleke nga ayambako ofune omujanjabi w'omwana oyo. Era omwana agenda otuuka ku poliisi nga nze maze okubira afande, era ngamba omwana wuno wano, naye abantu bayogera ayogera abantu bangi bangi, naye tetujja kukwata kyalo kyonna kuba ayogera abantu bameka? Babiri. Kati baba ayogera abantu babiri, batosaka n'obakwata abo. Kati n'agamba mu kwogera abantu ababiri, kati abalala bagamba ye nga kati nga Kayiranga ye bwagendayo agamba ffe mulimu ebyobufuzi, ffe twagala kukwata ki ye, nti mulimu ebyobufuzi kuba ne shahidi bwatyo bwakola ki? Bwayogera. Kati neŋŋamba kati bwaba temumuyambye otwale ki omwana kagendebwa mu ddwaliro, era naava gamba mugende tugenda kunoonya okola ki. Kati neyefuula akubira Kayiranga simu, naye nga nze mukulaba okwange nga essimu zino zebakuba. Baba bamaze omutegeeza nti bali wano era bali ku nsonga eno neno neno. Kati kyo juzi nzikayira nga namusanga yaŋŋamba okujjako bwe muba nga mulina ekintu ekira kyemunakola ki kyemunoonyaamu oba kyemuneetaako kyemutakola ki, nga kino kiraga nga engeri gye yali mu byobufuzi ye n'amanya nti nange byenkola ki. Yali ku kifo ki? Yali secretary wange. Kati bwenva nga afunyemu obuzibu, n'asigalawo nga secretary. Kati vice wange yandibadde nga vice naaba ono mugezi okusinga vice. Kati nasigaza ebifo biri ebyo nayakola ki n'abituulira, naaba nga asinga vice amaanyi kuba ye yasomako ate nga vice teyasoma. Kati byona ebifo biri nabisigaza ng'asobola okukola kyonna kyaba akoze ki kyaba yagadde. Tekyalekera ddala obuzibu bavuganyako naye. Ejuzi mufulaga beyala Nomuwangula. Nemukuba akalulu. Kati kireeta ki obuzibu. Ati taata, kati taata omwana musajja munne akuggyako ati omwana n'abeera naye emyaka 3 nga tosobola mumuggyako. Era mukusooka kyobambe baliza nti mwebale kujja kukola ki okuntaasa ekintu ekyo, kuba nange okulambulula ensonga ezo zibadde nga nga zangotanako, nga zisobola olw'okuba Kayira nga yali ki yali mu bufuzi, nga zisobola kumukola ki nagezaako okulwanira yengeri obuteesobola bwe wantuusaawo Kayira nga nansinza byonna byonna. Kati ye omulenzi ye ali wakyali wa Kayiranga? Mutabani we era abeera wa Kayiranga. No, kyeŋŋamba mutabani wo, kuba waŋŋambye wali. Mutabani wange yalinayo mu makono ga ye mwennyini amanyi bwe yamuteeka. Taliyo eyo. Taliyo, kuba ne mwami Kisembo tuuyo abimanyi. Era nagezako omugamba abaana be munawa Charles abaana be. Omusajja yalemera abaana. Kati abaana abo emyaka egyo gyonna gyonna obadde tobalaba? Nti abaana nze mbadde sibalaba nga mwennyini yabakweka. Nga tobalaba abaana bo? Kankubule bwe yategeera nti tumaze okunyira mu nsonga. Mbona akanya okwagala mu byamateeka okunyonyereza abaana bange. Abaana n'abakweka era oyo alabise nga ali lubuto. Oluvannyuma lw'emyaka 3. N'omulenzi oyo omulenzi yatanaba kulabika. Nalaba oyo na lubuto. Kati n'abaana nabo teri afaayo ku Saara. Nabo n'okujja ewange nga babateekako amaanyi tebajja wange. Nswekera Saara ogo afeesa ajja namukaguza ebyala. Ate ekintu kye ntakenga. Musajja mugenzi waabwe yakutwalaho abaana otakusobola kubalula. Nga tosobola kubalaba. Yabagaananga Yabagaana n'okubakweka. Nange omufuzi nga mpisa omwana nti nfune kye mubulirizaako, nga talina waayita. Nga tebamukkiriza. Saara, jangu ofukamire wano. Ng'obuze ne ku ekyo, Saara. Yatuuka ku poliisi. Ng'omwami oyo agenze ku poliisi ne Kayira nga n'abeerawo, ng'ayagala kumanya ani yatisse Jangu omwana wano, Saara. w'olubuto. Naye olw'okuba yali yagamba dda Saara ebigambo n'amuteekamu ebigambo, Saara yatuuka n'okugamba nti okudda ewa taata we waakiri yetta. Baali bamunoona omwana. Baali Oba omusajja yali abalabirira bulungi. Ekyokulabirira abadde amulabirira nga alabika bulungi, abadde talabika bubi kusinziira ku kyalo abaliwo. Naye ate ebigambo bye yali abateeseemu ng'abakyayisiza taata waabwe. Ebyo byonna bye bitiisa ne taata waabwe okulabika nga anoonya obwenkanya ku mwana we. Saara, sembera wano, sembera. Nkakasa teri yali alemereddwa kulabirira mwana we. Saara, kiki ekyali kyakukyayisa taata wo? Maama yali agenze kati we yagenda. Yogera ku maama. Maama yali agenze kati we yagenda nange ne nnyina wakairanga nembeerayo nembeerayo. Nempulira mu taata agambye mbu atwagala. Kati Kayiranga n'agamba mbu teri gye ŋŋenda. Mbu sisobola abeerawo nga maama wange taliiyo. Tubeere nga tubeera wamu. Nange ne ŋŋamba leka tubeere wamu. Kati ne tubeera awo ne tubeera mutabani we kati n'agamba mbu nkwagala ne mugamba tewali buzibu. N'agamba ati tugende ne nange ne ŋŋenda naye neebakako. Kati luvannyuma nga tumaze naye ebbanga lingi kati luvannyuma ne Ekyo naye ekyo ono, Sayuni, ani? Sayuni. Yes, Sayuni yatandika okwebaka naawe ng'olina emyaka emeka? Ng'alina emyaka 13. Kitegeeza mwaka guwedde. Nga Wakairanda wakamalako emyaka nga 2. Gwali gumu. Kati awo wali yali atandika okwebaka naawe ng'olina emyaka 12. Kati nga tolowoozaako kujja kukyalira ku taata wo? Nali njija nensanga taliiyo. Nenjija waliwo n'abakyala nembeera nembabuuzaako lwamala nenzirayo waka. Nembabuuza taata agenze ne bagamba nti tebamanyi. Kale nange nenzirayo waka. Nga mu wiiki njijamu emirundi 3 nensanga taliiyo. Wanoonyako taata wo nga tomulaba? Nenjanga wana abakyala ne mbabuuzaako lwamala ne tubeera ne mala ne mbagamba nti ngenze waka. Ate kiri ekya Kaira nga kye bagamba nti yali abakweka. Yali tayagala mbu batulabe. Yali tayagala taata wammwe abalabe? Nsonga ki? Ng'asobola okunjigyawo mbu n'andeeta eno ne mbonaabona. Kati ate oli muganda wo ye mukulu? Muganda wo ye muto? Oli ye muto yaddako ono mulenzi. Kati ye kati ye aliwa? Simanyi gy'abeera. Wali tobeera naye wali Wakairanga? Naye sibeera naye. Mmaze emyaka 2 nga simulabangako. Myaka 2? Bamutwalawo? Nange simanyi gye baamutwala. Myaka 2 nga tomulabako? Muzeeyi, taata maama w'abaana bano muwulizaako? Simuwuliza nako wadde. Baganda be abalala baliwa? Baliwa jjajja waabwe Busoga. Akuzaala oba azaala maama we? Azaala nze mwennyini maama. Kati muzeeyi, kiki ky'okola ekikuweesa ssente wano? Kimpesa ssente ng'enkuba eno bwetonye bweti bweri kutonya. Oli bw'angamba ati jangu ontemere obunya bwa kasooli, awo nsitukirawo. Bw'agamba jangu onkwolere bakutema bijanjaalo, obunya bwa bijanjaalo, nga tusitukirawo. Eyo empiiya yange gye mpiiyamu. Bwe mbagambye ku luno bwe buteesobola, aye akalimu keeko kenkola. Kakukwata ku nkumbi okugamba nti munaye jangu nkwatireko wano nimireko wano nange nensitukiramu okunoonya ekyokulya. Ate awo nikyo banyole kibagamba akusingira kuteza gukwasire. Kuba Kairanga yali akusinga ssente n'okulabirira abaana n'abatwala. Otegeera? Era kati ndowooza Kairanga yalaba n'agamba kati abaana kambatwale basobola okunkolera emirimu biki. Naye ng'akuliisa. Era poliisi yatuuka n'okugamba ng'alinga oba agamba ono yalagajjalira abaana be. Yabalagajjalira era waliwo kagaapu awo. Naye ate mwe mwava wa taata wammwe kubanga maama wammwe yagenda. Yagenda twavaayo. Oyo yali agenze naffe ne tuvaayo. Ne mukyawa taata wammwe kubanga yagoba maama wammwe. Si ye yamugoba mwennyini yagenda. Si ye yamugoba mwennyini asalawo n'agenda. Nate tuludde ku kyalo kino ky'omuwendo. Ng'ojja kugamba nti oba taata w'omwana w'abaana abali mu mbeera mbi, abaana be abadde abafaako nga balya, tolibasangako nga benjeera ku kyalo, kuba nze ndi neighbor waabwe, Charles abeera wali. Mpozi nga nina kye njagala naye, ki kino? Naye ng'abaana be abadde abalabirira mu mbeera gy'alimu. Nga tebenjeera ku kyalo, ate nga bampisa, abaana be abakuza na mpisa. Eyo gw'olaba. Naye olw'okuba nti maama bw'atabeerawo, abaana batandika okufuna endowooza, katugende, balabanga kati embeera egaanye olw'okuba maama waabwe taliiwo. Ate okuggyako kye sitegedde wali, Saara, ye Kairanga yakuggyawa, yakugamba biki mbu ng'agenda kukutwala? Ng'agenda kuntwala. Teri kye yangamba. Teri, wamugoberera bugoberezi nga tewali na kintu kyonna? Nengendayo bumu. Bw'atandika otya okubeerayo ewuwe? Wagendayo otya? Eh. Ogendayo okukola, ani yakuyita? Watandika otya okugenda okubeera Ani wa yagamba Kayiranga? Tugende tukole. Twaliriza. Eh, Nga maama wo yakusikiriza. amaze okugenda. Eh, kyajja kitya nti kati otandise okubeera ewa Kayiranga? Onoonya okubeera, kati gwosituka otya ogende osobola okubeera wa Kayiranga? Teri eyantwala. Gwe wagenda bugenzi? Nagenda bugenzi. N'otandikirawo okubeerawo nga naye takuyise? Nga maama we akyaliwo. Nga maama wange akyaliwo. Osangibwa ogendayo ng'olina omukwano nabo? Nali nga ngendayo nga mbalabako nga maama akyali, kati nenvangayo nenja wa maama. Oba emmere gye balya n'embeera ebyo byakusika nti obeereyo? Eh? Bangambye eri waliyo amata mangi. Kuba jasi watandika butandisi nogaa kati kantandika okubeera wano nga ye Kayiranga takuyise. Kale chairman, enkubako eki, tugende tulabe omusajja oyo, tumusinkaneko. Ne taata alina kubeerawo, ne taata abeerewo. Kale. Twatta ebintu ebyo byonna byonna, twagezaako bibalaga ne bagamba wabeerayo enkola ey'okukebera omwana. Naye singa mulabirira omwana oyo ne tutuuka kuba juzi nabagamba ekiba kyetaagisa ssente, waakiri katuzisonde. Balabe taata w'omwana omutuufu. Mu butuufu omwana olaba ng'abonaabona n'omwana, kyokka ng'abamutika olubuto nga weebali. Ekyo nakigambako ne Kayiranga ne mubuuza, naye singa bukeera enkya, omwana oyo ne bakebera nga wuwo oba nga wa mutabanyi wo, ogenda kola otya? Kuba ssaawa zino weegaana, naye nga bw'omugamba ekyo olaba nga n'emboozi ekola ki? Ekyuka, ng'asirika. Nikiraga nti ye just akugira mwana we baleme okugamba nti omwana we yakola ki, naye ng'amanyi kyemmanyi ewaka babimanyi bulungi nnyo nti omwana abadde amukozesa kuba abadde Oli abadde mukyala we. Eh. Kuba nejjuzi twamuyita nga tuli wano wennyini ajje twogere ku nsonga ezo, naye n'agamba ndi mulwadde, ate oluvannyuma n'agamba kanzije. Nsobola kubuuza muliwo bameka abaliwo wano? N'agamba kanzije, yamaze koze amaze omunyula abaliwo abatudde wano, nakola ki? N'agaana okujja. Nze bwe yamala otumanya n'atunyuma, yatunyuma. Omu yajja, ye yagaana, tayongerako 1,000 kye, ate ono munne yakkiriza ozitwala bakebera omusango. Ate n'ekyokumusiba, singa twabasiba dda, naye nga taata w'omwana embeera eri eri nga naye atya ku poliisi. Bw'omugamba taata w'omwana kati kola kino, abantu abo omanyi funa bbaluwa basibe busibe, taata w'omwana naye atya ku poliisi olw'okuba nti Nateekamu ssente nensitula ono mwenyini nemutwala ebukwiri, ku poliisi ye Bukwiri, kuba namukeera nemugamba tugende ku poliisi Bukwiri nga ndaba eyawano erimu embeera etali ntuufu. Ntugenda n'omwami ntuuka ku poliisi, nga bwe twatuuka eri n'awaayo ensonga ze ne bamutuma ono omwana. Kati bamutuma ono omwana, ndowooza eri omwana gye yali ne bakola ki, ne bamugaanira. Yali akyabeera eri? Ngaoli omwana akyali lubuto, lukyalina luto, ne bamugaanira. Ndowooza saamanya, ngenda okulaba wayise olunaku 2 siraba, ngenda okulaba nti munange ebintu byakoze ki. Ono naye yali ayagalayo eri. Kati nange neŋŋamba wange bajja kugamba nti nze nteekamu amaanyi, olwo ensonga zotunda ne bagamba N'omuzadde tafuddeeyo. Ne bagamba oteekamu amaanyi, lwaki oteekamu amaanyi? Ate si muzadde. Kati oyo Bakama bange, kituufu twateekayo amaanyi, kuba n'okuzaala, ngutandika okuzaala omwana ono ng'alumizibwa n'akaseera, naye sirina n'omukazi n'abakyala mwenyini ono yankuteko emitwalo aga gona gona paka nasawa zino kati giweza 3, engeri gyampozeemu akasente okuyamba omwana nga bamunsuulidde bali awo, nga sirina kyakukola, era nga neighbour wange eyantaasa, nga sirina bwengenda. Kati Saara, yoyo Sayuni wali omwagala oba just mbeera yali emukuteekako? Nali mwagala. Wali omwagala? Bwe tumusiba olumwa. Eh? Omuntu gw'oyagala bwe tumuteeka mu kkomera tekikuluma? Tobiyita byakusaaga, bonna tugenda basiba saala. Bwali omwawulira nga omwagala, kati bwe tumusiba tekikuluma? Tekisobola. Lwaki? Tampa buyambi bwonna. Tegeeza bw'atandika okuwa obuyambi oddayo n'omwagala? Siddayo. Kuba ye yaŋŋambye oyo ani, Sayuni. Yagaye Sayuni, yali agaya abalenzi babiri baali bamwagala, naye oli yali abeera nnyo naye. Oli wamwagalira. Nange yali waka. Yali waka. Atabafuukere mukazi buli kiro. Oba mubicumbiro. Kati Sara, genda otuule. Obumba embuzi. Kitara TV, kwegesa kumanyisa.